Дүрбүжүн Золгоо, Хартыхын Ават. За, киш команда хире барыынче хилшу. За, эмиге немих начын муң хэрдиң. Бөгүн бир жылданы өндүр сиргей, Тыва киин бо өндүр сиргейде тарсың солдагар Байырук. Бажын, бажын, бажын. Силерге болза черге чедир мөгейип тур бис деп болза чугаалап турар-дыр, чонум. Тыва биле моол дылда найырал деп сөс болза дөмей. Тывалаарга болза найырал дээр, моолдаарга болза найыраңдыл деп болза чугаалап турар чаңгыс уктуг сөс болуп турар. Бо хүннүң болза, дүүн хүннүң болза эң кол чаңгыс сөс дээрге найырал деп билип тур мен. Моон-даа соңгаар ынчангаш бистиң аравыста найырал быжыгып, ажы-төлүвүстүң аразында спорт, культура шугуму-биле болза удур-дедир аалчылажып, ам-даа сайзыраарын болза, үре-түңнелин салып, улаштыр болза ажылдаарын болза дугуржуп, чугаалажып турар болза, дыңнадыр чөпшээреп көрүңер. Шөлде болза ийи мөге. Тыва Республиканың аныяк шыырак мөгелериниң бирээзи Монгуш Мерген, ооң онаанда аймактың чаан мөгези Ням Эртине. Тыва улустуң богу Монгуш Мерген, Овсенгин Тисмин Риат, Бухин Овснур, Кал, Корея өттүг Монголия компания Аймгин Зан, Чамсырынгин Немерден карарай. Ийи мөгеден кончуг таптыг туттургаш, Мөңхердин Барца, Ачылгын Артыш-оол. За, бурун таларан залгысын. Суун таларан дургунчун залгысын. Эргин эмгилечин талга зырывысын. Хамырсын. Токсун. Тотота согун кисеже тойра тартылысы. Осайынген сана айыргысының рият бухин олсун органдай бук. Айынген демхнечи муң хиртин тавыч тавалсин бук. Өндүр сиргей. Ылдыг чырадыла. Шөлде болза кончуг солун хүреш эгелей берди. Олар кымнар дээрге, Монгуш Мерген, кончуг болза бистиң сөөлгү үеде шимченгир чараш хүрештиг мөгевистиң бирээзи, ооң удурланыкчызы аймактың чаан мөгези Ням Эртине. Кайызы-даа кончуг аныяк шыырак, назы-хар-даа талазында болза дөмей доошташкан мөгелер-дир. Овсенгин Тисмин Рият, Бухин Овснур, Корея өттүг Монголия компания Аймгин Зан, Чамсырынгин Немердиң. Тыва улустуң богу Монгуш Мерген. Хүчүт чүвен өрүлдери тыдырын болтуң бискен. Аймгин Зан Немердиң 2017 ону арты хөй сылдың 96 чылынга Эх Байыр-Наадымар Овсенгин Байыр-Наадым дөретсең, 286 богус. 16 ону турун Аймгин Зан сылдың өртсү богу. Карачын. Тотоду чөйн баруун таларан дургучун салган. Согдан мушка сайс. Согдагар таарсын, хайрук. Адавайн колтуг өскүл хүчүт чөйн. Моолдуң болза мөге тайылбырлакчызын черле өскерип көрүп тур боор силер. 256, 512 мөгени болза чер-чуртун, компаниязын, ат-алдарын болза чаңгыс саазын көрбейн төндүр чарлап турар кижи магадап хамаазы арга чок. Ынчан мээң хууда бодалым болза, бистиң мөге үеде тыва хүрештиң база шыырак мөгелер чүгле кончуг манап, ынчап хүрежир апарганының ам түңнели база бир талазындан бо болуп турар деп билип тур мен. Чаа, Аймгин Зан, Монгуш Мергеннер, Артур Бажын залгысын, Берилдени тажылбырган кылдыг өскүл дайыр уким. Чамдык бирээнден үргүлчү ынчан Дацын кырының эдип өссүн, барыын кырын тодурга берзин, дүрүгү. Симбук. Эрес, тоосин заң Эрес, Чоңгур дээди сургууль 2009 онда дөгзүн бергеш. За, хыдат катап бир дегимсиң. Увс-аймгийн Тэс сумын Буряад бүхүн улус-нур ухин дивче Кореяттың Монголия компания аймгийн зан Жамсырынгийн Немертиң Тыва улустуң бүхү Монгошин Мергинер тавлаа. Чаан чагыштың шөлче хүрежиринде чалаттырып турар мөгелер Ондар Сергелең, ооң онаанда аймак арзылаңы Оргил болуп. Хүрежинче шөлче чалаттырып, байыр чедирип каалыңар, чонум, чаа, Нямбертине, аймгийн зан. Бодунуң онаан октааш, сес дугаар улуг командазында очкону эккелгеш, тук долганыр дөөп тур. Эът ханның чараш деп чүвезин көрбес силер бо болдуң. Наадымга үжүүрлешке чалдыр Баасан-Хуу деп болза кончуг чараш хүрештиг мөгевистиң дуңмазы кижи-дир бо. Баасан-Хуу. Хүреш, тыва хүреш деп чүвези ол-ла-дыр, чонум. Хүрежип-ле турар. Часта-даа эвес, хат-даа эвес, хар-даа эвес. Тоолдарда болза, кыш боорга хыраазындан билип, чай боорга шалыңындан билип хүрежип турар деп болза, тоолчургу мөгелеривис ол-ла-дыр-ла, чоннуң аразында. Ажырбас, ам-даа чүс эвес мөгениң хүрежи мурнунда. Бис бир улуг, Моолдуң улуг наадымының шүт. Тототлада. Дахадымысты. Я, үнүхээр тавлын сайхан барыйтаны каралдада. Хайхылта Монгол үндезини бүхүн одоо Өмсүг хотун бүхүн ойдорой караватлада даа бүхүн. Дайын олдоставыс Монгол үндезини бүхүн. Сүүлдүң үйде ховурда дуган мехини нэгин төрүл. За, тугагин хинзилин одоо Монгол бүхүн кураш бүхүн демчендер. Билип турувус бис. Ынчангаштың болза шаңналдар, шаңналдар болза. Сылдыг ажылга билген белим болду. Тыва Монголдуң бүхүн багийн бокчу дег көрүнчү. Тыва Монголдуң багийн алзоритан доритсың. 18 бүхү көрүнчү. Раз, раз. Шаңналдар дуудуга сылдыг ажылга албан-сырый келген белим болду. Шаңналдыг пауэрлифтингге делегейниң авырал улуг демдеозун алтын медаль. Олдуң улузу хемчээниң мастері. Увс-аймгийн бие демнер спортын газрын дарга Ноюн Гамболд. Увс-аймгийн Маа болза шаңнап көрээлиңер. Хүндүткелдиң болза кады ажылдап келген хүндүткелдиг акывыс Төрүм-Мөңгүн Начын болза албан-биле тыва чонну хүндүлеп келгеш болза шаңналды тутсуп турар бо. Заң, Немиртиң аймгийн заң, Баяр-Согт аймгийн Немих-Начын Мөңгүртиң сумын заң, Төгс-Чыргал нырый шагылдыг кардуудажы байыр хүргүчү мен. Отуртканда бир шөптен зүргениг ап. Мени мөңге айгы күчет. Мөңге айгы. Ынчангаштың тураскаалдыг.